Hello, hnub no kuv cov phooj ywg ua birthday rau kuv na. Koj ua dab tsi os dawb? Los ntxim qab tshaj li os yom. Ua tsaug na. Tseem ua kev zoo siab rau kuv thiab. Zoo siab tshaj plaws li os. Ub, las nqaij ntxim qab kawg li. Qab xwb mas, las lawm koj ua ces yeej qab xwb. Yog. Hnub no peb ua mov qab qab noj na. Muaj ib co phooj ywg zoo zoo na, zoo tshaj plaws li na. Phooj ywg yuav tsum sib hlub na yom. Yog kawg, cov phooj ywg no mas tib co es siab loj siab dav siab zoo xwb na. Yog kawg, laj laj nrhiav tau ho. Muab las no tag ces peb yuav mus ci sab nraud noj na. Ntxim qab kawg li, koj muab tsi rau hauv thiab na? Li ntawd mas yeej tsis qab xwb na. Kuv nyiam li ntawd thiab os. Koj puas rau qij no? Qab ntses os. Qab ntses ces koj ua ces yeej qab xwb mas. Yog kawg, kom nws qab nplis nplis xwb. Nws daw daw ces nkaus nws tsis qab thiab yog. Tus phooj ywg no na, ntxim qab kawg na, saib seb, ub, qab tshaj. Cov me phooj ywg zoo mas yeej ua dab tsi los ua qab li yom. Hmo no mas peb yuav noj qab qab thiab, yuav hu nkauj thiab. Cov pais tom no na, saib cov phooj ywg, cov phooj ywg nyob tom no thiab. Cov ni koj ua dab tsi os? Los, ua tsaug na, kuv cov phooj ywg zoo los ua kev zoo siab rau kuv lub hnub yug na. Nyob zoo Vij Tshais, nyob zoo niam Vij Tshais. Nyob zoo. Tsis yog kuv lub ho. Tsis ua cas, tsis ua cas, tsis ua cas, tsis ua cas. Zoo siab tias nej tuaj koom kuv hnub no thiab na. Zoo siab na. Hi baby. Ub, tsam no kuv tus phooj ywg yuav mus ci nqaij na. Ua tsaug, ua tsaug neb tseem ua birthday rau kuv thiab na. Cov phooj ywg zoo tshaj plaws na, tsis muaj li na, tshaj no na. No thiab ob tug phooj ywg thiab, Vij Tshais thiab niam Vij Tshais na. Tus no yog Johnny, kuv tus phooj ywg zoo thiab. No yog nws tus hlub na. No yog nkawd lub tsev. Ua tsaug neb tseem ci cia li neb tseem ua birthday rau kuv thiab na, hauv neb tsev na. Yog ntev, yog kawg mas twb tau ntev no peb tsis tau sib ntsib thiab yom. Ua tsaug tshaj plaws li os, ua tsaug ntau ntau na. Tsis muaj ib yam tsis ua tsaug li os. Ua tsaug. Ok. Li, muab cia li ntawd txog peb noj dawb. Li tsam ci me ntau li lav xeev peb noj tsis tas los. Yog ua ces ua ib pob koj xwb. Tsaug na, sib ntsib dua na.